Assalamualaikum kawan-kawan. Kali ini kita coba mancing ikan seluang lagi menggunakan micro fishing. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kita coba. Oke, langsung strike. Ikan pertama, seluang. Kita lanjut cari yang kedua. Bismillah. Oke. Strike kawan-kawan. Ikan kedua. Masih spot dalam hutan. Di gunung, spot di gunung ini, spot di gunung kawan-kawan. Kita coba lagi cari yang besar. Oke, wah, terlalu kecil. Kita rilis kawan-kawan. Pelampung saya hilang. Oke kawan-kawan, kita lanjut di sini. Saya sudah ganti pelampung. Udah kena kawan-kawan. Karena saya menggunakan kawatnya nomor 4. Kebesaran kawan-kawan. Nanti kita ganti pakai nomor 2. Seluang tutul 2. Lanjut. Itu di bawah sana. Dimakan. Dapat uaan. Ini ikan uaan. Oke, lanjut. Di sini kawan-kawan. Oh, bunyi ikan kecil. Oke, strike kawan-kawan. Ikan seluang tutul 2. Kita coba di sini kawan-kawan, di lubang. Wih, langsung ditarik guys. Oke, kita coba lagi. Langsung dimakan. Oke. Astagfirullah. Coba lagi. Ayo. Dimakan lagi kawan-kawan. Dimakan lagi. Oke. Allah. Seluang kecil kawan-kawan. Ini kawan-kawan. Kita rilis aja ini. Terlalu kecil. Ini panjang sama kalau tanggusan. Oke kawan-kawan. Oke. Mantap.
Uan lagi. Ini ikan target kita. Ikan target uan. Mantap. Kita coba di dalam sini. Kena-kenanya kena-kenanya marwannya. Pas spot ikan kawan, kita coba lagi di sini kan kawan. Spot pertama. Oke. Ush, pecah kawan. Ini ikan target. Ikan target kawan. Iwak uwaan. Nih. Lanjut. Kita lanjut kawan-kawan. Ush, hampir saja. Langsung dimakan. Lanjut. Oke. Ikan target kawan-kawan. Ini ikan target. Ikan uan. Mantap. Lanjut. Kita lanjut. Oke, astaga. Ini dapat ikan junu. Ikan apa kawan-kawan di daerah kalian ini? Di tempat kami ikan junu atau iwak junu. Kita lepas. Kita coba lagi. Oke. Strike. Seluang. Mana? Oh, risi. Ayo, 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 ayo. Oke. Ikan target kawan-kawan. Uan. Sip. Mana dapat ke tubuh masnya punya benar mati. Ini perolehan terakhir kawan-kawan. Oi. Sama amat sekilo. Makanya ini takut nih dino. Kalian kamu ini Mantap.